Kedam tanggo signifying koi raisiar ni ASDC Youth Front Pen Borjan constituency arat kiduk kisung kacing tang nang alam thia putha pherang kia thengno ning kang samse kachipaklang ASDC Youth Front Borjan in charge pen kijong pon ke HDP Bazar pen Lahorijan Gautam Basti via Bonglong terang atwar non puta kepatang terega jo Dr. Tuliram Ronghang aphan komatsi contractor keklema chenepnon athe alang pherang kia thengno ta kaningje tanglo Kumadma sai kachiklem pamimi sai khia tuma phanke adai NG pusi pangdago lason si musik ke thomarni HDP playground along Assam CM nangkisuna ho Dr. Tuliram Rohang kaningje longki timung kachingthur awar sai claim olopi sidame non ason towar ka hingnoke konadlo kachingthur ke theklong ke rongarlo medical sub center ave towar ave okke hai ke dama towar ke mimi akenganta damuni Lapen Borjan constituency ke interstate border chairman development ko nadlo ke claim kisung ahut nadlo chepatu damjoy alang lipen kaningje pontu ke la chiklo e jonang bong towar nang chisalam le lipute air set prung set kachisong asai dengji pusi kaningje pedo pontu jasmet pet ilitum athi pilam chithanam lonang ilitum Borjan kiduk det arat pu kisung alam nilitum chithani kangtung bangla pu helo je kidam tang ani labang so chiklo June 3 ani HDP mirjeng filalong sorjorong pharaphan Himanto Biswa Sharma mate Dr. Tuliram Ronghang alang lifan vut nakirek pi amai long Tuliram Ronghang kaningje lapuhen lo kidam tang aningkan long kitimung Borjan arat kaching thur awai sar pinang claim lo pusi alang li kaningje lasolam aputha kabang nili alang li tumhan kajthanam kangtunga bangke lapuhen lo hoitu alang li Dr. Tuliram Ronghang alang li develop ulo pusi theglong tahai mane sitame pini ani nilitum Borjan arat kisung kibo nilitum kiduk det arat hime jangre tikok tiki nilitum jongdame nilitum HDP ciria rumpe nilitum wanglo pran telitum Dimapur cileng plot atuar labang so tuar calaka thar lapen ke nilitum lapu pilo mumcomarong labang so jikali litum ikenga damone lasona tuar jinol pini ani dak nilitum Borjan long theglong lo lalu mina tuar lo not pini ani nilitum calaka thar punon men jiso khuruti dam tuar punon mumcomrong bilgo kadam bukayan dam puta tuar lo lahelo donatum lake sagel kedam onji kali itum ikenga damone donatum nilum cior culang tala helo donatum nilitum ge pini ani tum Borjan arat akisung nilitum lang nam lo na nilum Borjan arat akisung pini ani nilitum kimesen lang ave nilitum langbung lang pet alang lok sini nilitum kijunang pini ani lahelo ma nilitum development lo ma Dr. Himanto Biswa Sharma Assam Chief Minister alangli pining 2022 March 5 ani kaningye tarlang sok ke waya festival long kaniye Karbi Anglong ke super state pu lahelo ma ne tuma super state lo ma lahelo ma Dilaipen Bijoy Rompi Karbi Anglong live